Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Di video kali ini Aye ketemu sama ondel-ondel yang bisa jahit, teman-teman. Lah ilok, apa ondel-ondel bisa ngejahit? Tangannya aja kayak Aye begini. Pada penasaran pan? Nih, langsung aja tonton videonya nih. Teman-teman, sore-sore begini emang paling enak ya teman-teman kalau kita jalan-jalan. Hehe, nih Aye sembari nyari ondel-ondel. Ono dia ondel-ondel pas bener. Tapi kok rame bener ya? Ini pada bubaran apa sih? Habis arisan apa gimana sih ya? Hehehe, kita ubur ondel-ondelnya aja teman-teman. Oi pak, pak. Yeh, si empok aja dikacangin. Lah roman-romannya lemes bener, habis ngapain sih? Apa yang belum makan ya? Hehehe, kita tungguin aja ya teman-teman. No dia no teman-teman, ya ampun lemes bener sih ondel-ondel ini. Ya ampun po, habis dari mana sih? Lemes bener romannya. Iya bang, malum aja baru pulang gawe no, di sono no, di PT ono no. Iya no, lihat aja tangannya pada bengkak nih, capek. Habis jahit. Abang kalau ada celana-celana sobek jahit aja di aye ya. Rumah aye yang pojokan sono no. Iya, ya kali ada celana kolor yang sobek ya ke rumah aye aja ya. Ntar dulu po, rumah empok yang mana? Oh no no, yang pojokan ayo ya. Ayo deh ngikutin aye aja sini. Ayo, kan udah pengen lebaran nih. Ya, ayo kalau pengen bikin baju ke rumah aye. Tapi canggih bener ya teman-teman. Masih ada ondel-ondel bisa jahit. Tangannya kan begitu, ondel-ondel tahu sendiri deh teman-teman ya. Po, ntar-ntaran aja deh ya po ya. Kita jahitnya. Oh iya bang, rumah aye pojokan nih bang ya. Bang, jangan lupa bang. Oh, oh.